Kouma mo ti pe dir, boukou dimoun, domaz, li tris ki de trwa dimoun pe mor avek viris la, sirtou bann sa ki dializ. Mo pou demann enn latansion partikilier Dokter Lam avek Dokter Hib, bann eminan dokter ki mo ena boukou respe pou zot. Fer zot travay dokter. Pa vinn fer travay marketing dan televizion. Pa vinn zistifie linzistifiab. Parey kouma nou pe dir, mo tann pe dir 25 poursan, parey dan lemond, se pa 25 poursan bann dimoun ki mor, bann sa ki fer dializ. Savedir ki nou pe rod dir la? Nou pe rod dir ki pou ena 25 poursan dimoun dializ, 400 dimoun dializ pou mor sa viris la. Parey kouma lane dernie, enn dokter ti vinn dir, enn vie dimoun pou mor dan sak lakaz, kouma 250 000 dimoun ti pou mor. Fer travay ki zot kone, rann mwa enn servis. La, nou ena enn ti problem, bann viris la, nou pe gagn li boukou dan bann lopital. Lopital pe vinn kouma enn cluster. Ale, al get tou bann medsin, tou bann responsab. Koumans fer enn zefor pou nou koriz bann ki pe arive dan lopital la. Bann medsin e tou bann dan servis medikal pe fer enn travay enorm. Sa nou bizin tir sapo ar zot. Me selman ena enn parti nou kone zot inpe per, zot pe per sa viris la, pa pe tro pran kont, enn tipe lese ale, samem ki nou pe gagn bann viris dan lopital. Rann nou enn servis, tou sa bann profesionel dan lamedsinn. Rekoriz sa bann erer ki ena dan lopital la. Silvouple, se pou lasante lapopilasion. Nou pa le ki enn dimoun ki al lopital pou al gagn enn viris. Se sa, se zot devwar sa. Zot devwar, zot fer li. Get parey kouma lane dernie, ti ena enn pov madam 22 an. 10 zour dan lopital, personn pa'nn koste kot li, pa'nn sanz so linz, pa'nn sanz so dra. Zot tou ti pe per sa maladi la. E madam la, pov madam la, inn mor. Aster la, mo kone, nou ena pli lexperyans, nou pa tro per maladi la, me mo demann bann servis medikal ki pe fer enn travay enorm, rekoumans, rearanz tou sa ki pe pase dan lopital, retir sa bann infeksion la dan lopital. Mo dir zot enn gran mersi pou sa. Parski nou tou nou kone, kan ou sistem iminiter li bien, bien ba, parey kouma bann dimoun diabet, bann kanser, leker, tansion, et cetera, et cetera. Sirtou bann dimoun tansion ki pe pran medsinn tansion. Dan sa medsinn la, ena enn zafer ki apel ACE2 inhibitors, angiotensin converting inhibitors. E sa ki li fer, li ogmant tou bann resepter dan ou lekor, koumsa si viris la vini, li ena pli boukou resepter pou li rantre. E sa, nou bizin fer atansion. Nou kone bann dimoun sistem iminiter bien ba, zot afekte, e bann dimoun la, mo dir zot koumsa, pa tro sorti, zot kapav fer zot lexersis dan lakaz, zot mars marse kan ena pou sorti, e zot bien pran zot bann proteksion. Se enn sel kiksoz ki pou sap zot sa. E mo dir, nou bizin koumans tret viris la avek medikaman. Pa nek zis donn Panadol, Panadol, apre atann kouma agrave, nek donn loxizenn. Me li pa enn solision sa. Si ena dimoun li pozitif, inn koumans infekte, ena enn pake medikaman kapav donn li, kouma mo ti mansione, kapav aret viris la dan so lekor. Bann medikaman, kouma mo ti pe dir, colchicine, remdesivir, Regeneron, kouma mo ti pe mansione toutaler. Nou servi sa bann medsinn la, me selman nou kone li enn tipe ser, ki fer pe al depans boukou kas ek vaksin, ek sa bann medsinn la, nou ti kapav geri enn pake dimoun. La, zot pe dir, koefisian R inn ogmante, inn ariv 1.6, 1.7, so what? Akoz inn ogmante, nou met tou dimoun azenou. Nou ranferm tou dimoun kouma dan prizon. Nou le, nou pa le, nou bizin viv avek sa viris la. E sa viris la, li pou kontigne pandan 1 an, 2 an, 3 an, nou pa kone. Me ki nou fer alor? Pandan 4 an, nou konfinn dimoun? Li insanse. E ladan, kouma mo pe dir, gouvernman pa responsab. Se lapopilasion ki responsab. Taler mo pou vinn lor la. Ou kone, mo prosenn lot YouTube la, mo pou vinn lor, mo pou explik zot lor konfinnman avek danze bann vaksin. E mo dir zot, antretan, zot tou zot kone mo liv lor diabet, kouma geri diabet, koumsa kouma zot sistem iminiter, zot tou fer pran konesans. E sa ki anvi telefonn mwa pou bann pli ransegnman, mo donn zot mo nimero telefonn, lor 5 42 35 803. 5 42 35 803. A la prosenn, le konfinnman. Mersi.